Imincifta bafazi, imincili bantwana basekhaya. Cama Gwini bethunani. Igama lami nguSichotho Samathamsanqa, ndinguMadlamini. Ushekela insuku zesibhozo. Masicama Gusheng, ngugakela umama uNtondela inkomo ezibomvu. Uchumise ke igama lami lokubheka. Unozitholana igama lomsholovu. Indlela zimhlophe. Zimhlophe ke sana indlela zithini ziya eDimbaza. Iqembu ngumgoduso. Ngosuku amancwasana umgoduso kaNondwe. Phansi kwechayi lamakhonja. Phansi komamnokwenkwezi yamasosi mamnokwenkwezi. Ngibaphilise igama lomsholovu. Cama Gwini bethinana sisendleleni. Abashile sifuna ukupakisha. Siyafuneka eDimbaza. Igqirha loncwasana libekwe enkundleni. Hi guys, Bubusi, Umalethu Malibele, Ukebelendo, Solize Namambuki, Elomshologungu, Magubenjalo. Excited to announce that we are coming down from Centurion. We're coming down to Etimbaza in 8 days' time for Umgodu Suganondo. We'll see you there. Cama Gwini guys, ngumhlekazi uNontshetyambo lona unoxolo wakabhovula. Shekule 8 days kuphela. Ugoduso umhlekazi uNondwe. Phakula mhla wasemadakeni eDimbaza bethuna. Ezigcweleyo ziyaphuma. Yayiva cama bethuna ngubongekanama ke lona untsingiselo ke igama lami logula bethuna inkulu into zabaklaqanga I'll be traveling from Potchefstroom Siya Dimbaza ngoku. Sizawuphuma kule goli. Sisiyigoli ngemva sothe eDimbaza. Sesibala insuku ngoku. How many lalas? How many vukas? Ke sizowudlobisa bethuna izinyanya zethu.